Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia ben cɛ lɛ kɛ mal yɛn i̱ diaal. First news ti kɔn bä lan kɛ tanɛ kɛ gatdan mama Dhol Kobɛ no ni bä lan news rɛy lɔkä. Dholan mama gatdan mama Dhol Kobɛ. Jälɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in cɔalɛ ja̱a̱ŋ. Jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tëë bä tëë kɛn dee Kobɛ, dee wä yɔ̱a̱r macɛ kɛn dee Kobɛ dee wä dä. Dee Kobɛ dee yɔ̱a̱r macɛ kɛn walɛ mɛ kɛn ruci mi te na ko̱r thi̱n wä run. Ram kɛɛl mɛ ca ka̱m rɛth ti di̱t ti dee wä dä rɛ dhɔr yɛn dee rɛ wä dä. So kä jɛn a gar Kobɛ. Kä te guan kä Kobɛ, kä te man kä Kobɛ. La wä dee wec ɛmɔ dee guan kɛnɛ man dee kä wä ŋot. Mɛ cɛ wä, mɛ cɛ kä naŋ na dee guan kɛnɛ man dee kä wä nɛ. So kɔ lɔc dapä kä wä nɛ ŋi̱i̱c jɛ te muɔɔrä wä nɛ mɔ kɛn guur kä jɛn te lɔc jɛ kɛ wä nɛ nɛ nhɔ man kä nhɔ guan. Ca pi̱th ɛ gɔaa guan kɛnɛ man. Ca pi̱th ɛ gɔaa ɛ guan kɛnɛ man cäŋ mëë tɛɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋäcɛ mi lɛ rɛl. Cɛ jiɛɛn ɛ walɛ mɛ cɛ defect kä kumɛ Kiɛɛr, cɛ jiɛɛn kä kumɛ Kiɛɛr kä kumɛ ja̱a̱nä kä ja̱a̱ŋ dee ca ja̱, cɛ jiɛɛn kɛ riathkɛ kɛ di̱i̱nɛ kɛ cɛ rɔ thilimu kä gaat Kobɛ. Cɛ rɔ thilimu kä gaat Kobɛ kä a i̱ ɣöö kɛnɛ wa i̱ a min te kä Kobɛ cɛ rɔ thilimu kä kɛ. La bi wä cɛ lar ŋän cɛ dhɔr cɛ i̱ bi da̱a̱ ŋän. Cɛ gua̱a̱r kɛnɛ maar cakɛ bi lɔ ŋuɔ̱t ŋän kɛ mal len kɛ gua̱a̱r len cakɛ bi lɔ na ŋän. Ciɛ mi ca lar tha̱a̱ŋ ganä cɛ i̱ bi wä lar dhɔra kä Kobɛ. So congratulations dämaar. Ci lɔc tɛth kɛ ji̱ lɔŋ. Ci lɔc ni ɛn diaal tɛth kɛ ji̱ mäni ji̱ Kobɛ diaal. Ci lɔc tɛth kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä America kä Australia, kä Canada kä Europe. Lɔc ɛ tɛth kɛ ji̱ ŋa Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ thuɔ̱. A ji̱ wur mɛ thuɔ̱ a cäŋ ti kui̱ mi mëëdan. Kä ciɛ bɛ ŋa̱c ɛn wun nɛ näk ciɛ muɔɔrä. Ci ruɔdu ri̱t ci ciekɛ nɛy di kɔ la wä. Ba ciɛ manä wä näk kä Yio̱t, ba ciɛ manä kä Pangak, ba ciɛ manä wä näk kä Bintiu, ba ciɛ manä wä näk rɛy Lɔkä, kä ba ciɛ manä wä näk rɛy Gaa-jiötiɔkiɛn. Ci decision mi gɔaa ciɛ mak kä wä ci rɔ mar gaat muɔɔr. Ci lɔc ni tɛth kɛ ji̱ lɔŋ. Especially ŋän Dɛn Tuaŋ kä motivation wä ni gat maar ci la tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔŋ. Ci la tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔŋ. Cä kɛ should be le mention, lakin ba ŋa̱c Nuɔ̱ɔ̱ri ku ba wä jiɛn walɛ kä social media kä ba wä jiɛ wä ji̱n kɔmɛ ji̱ gar mi gɔaa mi jiɛn kɛɛl kɛ dee ci rɔɔdu mar kɛ däbabä ni ku. Cɛ rɔ mar kɛ dee dɛ kɛn däbabä ni kɛ cɛ rɔ mar ka i̱ ɣöö kɛn ɛ wa yakä mi te ko̱o̱r. Ɛ gat dilä, ɛ gat däna, ɛ gat gɛkä, ɛ wur mi gɔaa lɔŋ, ɛ wur mi ci Kuoth ɛ puɔth kä bi man, ɛ cäŋ bi yiëëdu jiɛɛn gat maar bakɔ ji̱ follow kɔn wä diaal bakɔ ji̱ muc kɛ congratulation kɔn wä diaal. Ɛ cäŋ bɛ tem bi tuɔɔk kä ji̱ bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ji̱ gaŋ. Kɛ Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä gaŋ ɛ wur mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä gaŋ ɛ wur mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm yɛn ɛ diaal. Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä gaŋ ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaŋ ɛ wur Nuɔ̱ɔ̱rä mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaŋ ɛ ciek Nuɔ̱ɔ̱rä mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaŋ ɛ nya Nuɔ̱ɔ̱rä mi gaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Buɔ̱m lɔaac larɛ ji̱n cɛ la na. Ni ci ka̱n rat ɛ pa̱nyɔ ɛ ji̱n in ciɛ make a decision ciɛ kɔn. Ciɛ kɔn ni jɔk ji̱ ka̱n rat, ka̱n rat ko ci duɔ̱n nɛn. Ka̱n rat ko ci duɔ̱n nɛn. Ko ciɛ ni nak ciɛ muɔrä. Ci ka̱n rat ci mi gɔaa ciɛ nyuɔth ci käny kä gaat muɔr. Ci kir wä nikä ci ben ji̱n ɛ gaat muɔr. Ciɛ lo̱k ɣöö ciɛ nun biɛ waŋ. Ciɛ lo̱k ciɛ nun biɛ cuath. Cäŋ lɛɛl ɛ juëc kɛl ɛ gaat muɔrun ba juëc kɛl kɛ ji̱ ciɛndun. Ba ŋa̱c ɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ gatda mëëdan ɛ ji̱ ka̱c raam mëëdɛ ben kööp mëëdɛ na ben ɛ kä kööpɛ. Cäŋ ca lɛ bä juɔc kɛ nɛy kɛɛl cɛ duunɛ cɛ lɛl. Kɛ a duc ɛ duth raar rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci la ji̱n the first ram mi ciɛ loc ciɛ ŋun nɛ ciɛ nda ciɛ nda ciɛ nyuth. Kiri ciɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti ca ciɛ nyuth ɛ kɛn. Kiri ciɛ nɛy ti kɔn te kä Jubä ti kɔn kɔakɛ naath ɛ kɛn. Ciɛ go̱r ni ɣöö biɛ nyuth cieŋ cieŋdun. Ɛn kööbɛ ɣöö dhɔrun ciɛ go̱r biɛ nyuth. Kiri cɛ kɛ cam jiɛc pa̱a̱n ŋak ti kɔn. Kiri cɛ kɛ cam jiɛc leen ti kɔn ciɛ cam jiɛc bulä, kiri cɛ kɛ cam jiɛc laak, kiri cɛ kɛ cam jiɛc thia̱a̱ŋ, kiri cɛ kɛ cam jiɛc Gaajaak, kiri cɛ kɛ cam jiɛc Gaajo. Ci la wur mä thuɔ̱k mi ciɛ nyuɔ̱th, kiri ciɛ cam jiɛc lɔkä ti kɔ̱kiɛn. Ci la wur mä thuɔ̱k mi ciɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö nɛnɛ cieŋ ɛ cieŋ. Ko̱mä dääk ni cieŋdun dääk ni ji̱. Ca yɛ dee ja̱a̱r raan ɛ wä na muɔɔr cie mi lar kɛ yak, dirɛ, wan kɛnɛ nyaŋ lëw. Mëë jiö nyaŋ lëw nɛnɛ jɛn wan ɛ ji̱n ɛ ban manɛ kɔnä. Ɛ ban manɛ kɔnä ban kɛ wänä. Jiö ɛ jɛn wan, ɛ jɛn pɛl, ɛ jɛn jiö nyaŋ lëw ban manɛ kɔnä. Ca jiö nyaŋ lëw ɣee ban kɛ wänä manɛ kɔn. Ci nyaŋ lëw cɛ jiɛɛn, cɛ man cɛ wä tɔ̱w. Nyaŋ lëw cɛ jiɛɛn, cɛ man cɛ wä tɔ̱w. Ci wan cɛ wä cɛ man wänä. So beni kula bäkɛ bi nyaŋ lëw ben, bi rɛ bi ben te ci mi̱th ca kop kom mi gɔaa mi mi̱th ci yiëë riaŋä ni bɛ ben. Kä jɛ na jɛ buɔth kä mi ra la thal gɛ la thar jɛ kä man mëëdan. Ɛn wan la thar jɛ kä man mëëdan cɛ la wee guey ni thu duel man la thar jɛ kä man. Ko cɛ man na jɛ buɔth ram thar jɛ kä. Cu nyaŋ lëw ɛ ci man wä tɔ̱w la wee ba kop duɔ̱ɔ̱rä man. Bɛ duɔ̱ɔ̱rä cam bɛ ben bul bɛ bä ka̱c bul la bä nyaŋ lëw pɛlɛ bɛ bä ka̱c bul. Ci man mëëdan ɛ cɛ wä fikirat cɛ gat rɛ jiɔ ma duɔ̱ɔ̱p mi la puɔth puɔ̱nydu kä riäŋ mɛ kä la bi bä ka̱c ɛ ma ŋu. Ca jiɔ ji̱n ɛ ŋän dɔaar yɛ ji̱ ji̱n dee maar dee na. Kä maar jɛn tëë cueecdä kä maar jɛn ji̱ jɛ. Ko maar tëë ji̱ jɛ jɛn ji̱ jɛ maar. Maar jɛn ji̱ jɛ kä maar jɛn tëë cueecdä. Cä maar cä yɛ dee na. Ko duŋ thilɛ maar cɛ dee bɛ raar. Ti yɛ cä maar ɛ dee na. So rier mi kualɛn jɛ yɛ nɔm lar kɛ nyaŋ lewɔ kɛnɛ wanɔ. Ɛ jɛ lar kɛ tha̱a̱ŋ nath ri lɔk lar kɛ tha̱a̱ŋ nath pan gak jɛ lar kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kä dirɛ kä dhɔr cual ɛ Nasir kä lar kɛ kä rɛy Gaajaak ba i̱ jiök wä nä muɔɔr ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ i̱ jiök wä rɛy wä nä muɔɔr. Cɛ man kulɛ kä Jubɛ. Manɛ kä Nairobi. Manɛ kä Kampala. Man cɛ naŋ guäth mi gɔaa. Te man tɔ̱ yɛ kɛ ko̱l mi gɔaa. Te man tɔ̱ yɛ kɛ rɛy bar kɛ dhɛl ni̱n ɛ gɔaa. Kuëël jiök wä nä muɔɔr. Bi jiɛn bi muɔɔr wä nä. Ciɛ mi a tuɔk kä Nasir, ciɛ mi a tuɔk rɛy Gawäär, ma a tuɔk rɛy Gaajaak, a tuɔk rɛy Gaajo, a tuɔk kä Bentiu. Bɛ jiök wä nä muɔɔr. Muɔɔr kuil dap jɛn. Mi dee kulɛ mi̱eth, muɔɔr dee kulɛ puth. Guur dee bɛ jiök wä nä muɔɔr kɛnɛ guur. Kɛ jɛn cɛ man tɔ̱w. Kä Nairobi na bɛ liɛr ka tëëkɛ mɛ te di pany. Kä guɛl dɔŋ dee a ŋuɔr cieŋ ɛ dan dɔŋ te nɛ kɛ yiëë ti nɛ. 90 years ca kɛ ŋuɔr cieŋ dan. Ka bɛ liɛr ja nɛ cuŋ mɛ te pany. Muɔ̱ɛŋ kɛ thɔm yɛn wä dial muɔ̱ɛŋ kɛ thɔm. Ka bɛ liɛr ja nɛ cuŋ mɛ te di pany. Ka nä kɛn ja̱a̱ŋ a bɛ liɛr. A bɛ liɛr ka nä kɛn ja̱a̱ŋ te cuŋä. Kä kɔn can di̱t kɔn can kɛ wä nä. Ba mucni kɛ do̱l a dan dhiec. Ku dan dhi ba jiɔ wä na muɔr kɛn guur bi muɔr kɛn guur bi wä na. A lɔc mi bä ni kä lɔc ɔ. A jɛn ɣöö mi yi cäp gar maar. Ɣöö yi ka̱a̱c raar. Ci wee ca maar bin, ca maar bin na kɛnɛ gua̱a̱ra ti kɔn. Cakɛ bin na. Cakɛ jumɛ congratulation. Ci mëë lɛrkɛ ɛ nyaŋ läw ciɛ la̱t. Ku yi jiɛn kä Jubɛ ɣee bä kɛ wä na ɛ maarä kɛnɛ gua̱a̱rä kä ci cop da̱a̱r ɔ ciɛ bɛ nyuɔ̱th ɛ ɣöö muɔɔr kɛnɛ guur ŋuan tëëkdiɛn. Tëëkdiɛn gɔaa ni jɛn kä ɣöö ŋuan lia̱a̱du kɛ ɣöö kulɛ gaŋ ni muɔɔr kɛnɛ guur kuay dieth jɛn muɔɔr kɛnɛ guur kɛ ɣöö bi gaŋ. Muɔɔr kɛnɛ guur dieth yi kɛ ɣöö bi la ti ca gak kɛ ɣöö ca dap kɛn kɛ ɣöö bi kɛ ɣöö ŋuɔ̱t. Muɔɔr kɛnɛ guur dap kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi kulɛ gaŋ kä bɛ tëë ba rɔ kulɛ nɛn kɛ puɔ̱nydu. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tɛɛ gatdä mëë dap mi yiɛŋ mɛ tëë lɔc. Ciɛ guur te ri pa̱ny kɛnɛ muɔɔr ɛ cieŋ mɛ proud. Kä guur ɛ wur mɛ proud ji̱n gat lɔkä mi ka̱c raar mɛ ciɛ lar cak kɔ bi duay mac ɔ. Guur kɛnɛ muɔɔr kɛ so proud. Kä kɔn ɛ kɔn most proud kɔn nuɔrä. Especially kɔn ɛ dɛɛr mi lɔc a par takɔ gatda. Mi mɛ gɔaa cɛ lat. Ta̱rɛ pa̱ny ci la hero. Ta̱rɛ pa̱ny ci la hero ci lɔc a tɛɛth kɛ ji̱ bakɔ lɔc a par takɔ gatda. Cäŋ ba kɔn bɛ näk kɛɛl ba kɔ ŋa̱c wun nɛ li̱wi kɔ kɛɛl kɔ ciɛ ca ciɛ lar ɛn wä bi tɛɛ kɔ kɛɛl. Lɔc a tɛth ɛ ji̱ lɔ̱ŋ gar maar. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ i̱ gaŋ. Cäŋ ba go̱r ba mi wi̱c jum yɔɔ cäŋ nɛ ko̱r nan ya tuɔ. Min te na thi̱n bɛ i̱ gaŋ ko̱r nan. Kä mä cɛ te wä te mu tuɔɔk kä ji̱. Bi Kuoth bɛ yiëëdu bɛ naŋ ni cuëë Kuɔth. Kɔn diaal ba pal kui̱du. Kɔn diaal ba pal kui̱du kɔn gaar muɔɔr diaal ti ri̱c näk ku ti di̱t näk kɛn kä ji̱ ti kuɛy näk kɛn kä ji̱ ma man ma muɔɔrä ma gurä ba pal kui̱du kä ɣöö mi wi̱c tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ bi Kuoth bɛ yiëëdu bɛ kä bɛ naŋ ni cuëë Kuɔth kä ciö nuɔɔrä. Kä ciö nuɔɔrä. So jɛn dee la̱r ji̱ nɔ gar maar bä ba liŋ a gaat a kööbä ti ɣɔ̱kiɛn kä ba liŋ a gaat Pan Gak ti ɣɔ̱kiɛn kä ba liŋ a gaat Bintiɛw ti ɣɔ̱kiɛn gua̱thnikiɛn diaal Bul kɛ Lëë kɛ Dɔk kɛ Nyuɔ̱ŋ bä ba liŋ a kɛn kɛ Jɛgɛy kɛ Ɣaam bä ba liŋ a kɛn nɛnɛ. Mi ba liŋ kɛn nɛnɛ kä derɛ gɔaa lɔŋ dee wä lɔcdiɛn nuɔrä kä wä mi a ila jiök kä wä nɛ ciɛ muɔrä bikɛ jiök kä mɛ ci ciɛ muɔr nä gɔw ŋu. Bikɛ jiök kä yɛn ja̱a̱ŋ wä ya ciɛ muɔr kɔn duäc ma ciɛ mi lar kɛ da̱a̱ wä tur juŋ cɛ ja̱a̱ŋ cakɛ dee duac mac. Cɛ ja̱a̱ŋ dɔŋ ja̱a̱ŋ te kɔn cakɛ dee duac mac rɛ ja̱a̱ŋ ni mëë lär rɛw. Bi ba rɔ ku la bar ka SPLM IO da̱a̱ wä tur juŋ. Ku cɛ lar cɛ dɔŋ di kɔn däkä Bar Kadhal cakɛ bi duac mac. The same thing mɛ ci lar rɛ. Ɛ cɛ mɛ a la da̱a̱ wä tur juŋ cakɔ ji̱ nhɔk kɔn ka cuɔ̱n ciɛ muɔr diaal. Cakɔ ji̱ nhɔk kɔn ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal. Congratulation to ɛn a gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛn a lat jɛ nɛnɛ cɛ man kɛnɛ gua̱n duɔ̱ɔ̱na. Cɛ gua̱n kɛnɛ man cɛ kɛ buk joc. Congratulation ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Cu ji̱n thi lɔc ji̱ nan. Cu ji̱n thi lɔc jɛ mɛ la wi̱i̱ ji̱n a di muɔ̱ɔ̱r wä näk kɛnɛ guurɛ. Gat ma bi duun jiɛ cäŋ kɛl. Bɛy de jiɛ ram mi ci man näk kɛnɛ gua̱n bi yɛ ta̱a̱ tekɛ wan nɛ cu li̱w kɛ buɔth bi kɛ kä cu gɔaa ni nyaŋ li̱w kɛ jɛ. Bo̱o̱rɛ jɛn thir luaa kä guurɛ jɛn thir rɛy tëëkä. Bä te muɔɔr mi tɛ tëëkä te guur tëëkä.